Datt déi ominéis grouss Wëldjuegten an Afrika scho laang missten ofgeschaaft sinn, fuerderen net nëmmen Natur an Déiereschützer. Dogéint kënnen déi sougenannte Fotosafarien duerch déi afrikanesch Wëldreservater, wou versicht gëtt, verschidden Déierenaarte virum kompletten Ausstierwen ze retten, positiv gesi ginn. Och doduerch, well déi finanzstaark Touristen duerch hir Devisen hëllefen an d'Landbevëlkerung mat an déi Wëldrettungsprojeten abannen. An sou wëllte mer haut e Besuch an sou Reservater maachen, wou Lëtzebuerger Touristen Léiwe riicht an d'A gekuckt hunn. Namibia, Etosha Nationalpark. Ronn 23.000 Quadratkilometer grouss ass dëst Reservat ee vun deene wichtegste Schutzgebitter fir wëll Déieren, déi op der rouder Lëscht stinn. Grousswëldjuegd, Braconnage, Kriminellen Handel mat Trophäen, Elfenbein an Nashornhandel hunn dëst an aner Reservater zu de leschte Fluchtplaze viru mënschlecher Skrupellosegkeet gemaach. Esou och d'Mala Mala Reservat a Südafrika, wou Lëtzebuerger un enger Fotosafari am oppene Land Rover deelgeholl an eng ganz no Bekanntschaft mat enger Léiwemadamm gemaach hunn. Do kann ee schonn den Otem unhalen, wann esou eng Léiwin op e knapp e Meter nieft engem steet. E Gléck, dass déi Léiwemadamm net hongreg war.